especially if it's all under one roof, like our own National Museum of Fine Arts. The structure itself has a rich history, but that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Maynila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatbonton at Larry Alcala. Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Pilipinong photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spoliarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Sa bawat ani may dahon, balat at mga hiblang nauuwi lang sa basura. Pero inutusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Science and Technology na gamitin ang siyensya para gawing kabuhayan ang basurang agrikultural. Nagsaliksik ang DOST para maging sinulid ang mga hibla at maging telang maipagmamalaki ng mga Pilipino. Ang utos sa pamamagitan ng paggamit ng mga dati-rati ay tinuturing na agricultural waste, palaguin ang industriya ng tela, yung telang Pinoy. Last week, dumayo ang Pangulo sa Vintar, Ilocos Norte. Nasaksihan niya ang DOST training ng mga magsasaka sa pag-e-extract ng mga hibla. Rice farmer saka vegetable farmer po ako, pero nung nagkakaroon kami ng benepisyo galing sa DOST po, ay nagiging bamboo fiber extractor. Pati bamboo. Kasi madaling alagaan. Ininspeksyon din niya ang DOST Yarn Production Center kung saan ginagawang sinulid ang mga hibla. May dagdag kita ang mga magsasaka at manghahabi, pati mga may kapansanan nakakahabi. Dati-dati sa bahay lang siya. Ngayon, na kumikita na siya at nakakapagbigay siya ng pera sa kanyang magulang. Nung natutunan ko po yung paggawa, Sino nagturo sa'yo? Nag-training po kami sa DOST. Sa DOST rin. Hindi lamang tela ang nakita ng Pangulo, kundi mga buhay na nabago at industriya ng telang muling naibangon. Dati, kahit yung raw material, ini-import natin eh. Eh, hindi naman dapat, kayang-kaya naman natin gawin. Kaya maganda at naitayo na natin itong mga processing center na ganito para dito na natin kinukuha lahat. Na ito yung mga traditional namin na design. We're very happy na mabubuhay ulit ang industriyang ito. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mula basura, naging produkto. Mula siyensya, naging kabuhayan. Bitbit ang mga bagong oportunidad sa mga Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. An aton oras, 14 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. And magandang afternoon ha aton ngatanan. Grabe, sobra na liwat hin kamapaso, ano, aton yana nga adlaw. Bisan an yana nga tipaga-alas 5, ano, malanit pa adton adlaw. Iyon, so epekto ini hiton El Niño, ano, mga kasangkayan. So, epekto dinhi ha aton. Talaga sobra hin drought, ano hiya, drought. Iton nga sobra hin kamamara. I know, diri hi kami didto nakakaabat, ano. Bug-os nga aton probinsya, kay ako tikang naman didto ha norte. Norte nga dapit hiton aton probinsya, tikang didto ha bungto hiton Oras. Parehas gipapasoy gihapon, ano. So, siguro asya adton aton na bug-os nga sitwasyon na. Ano daw la didto ha Metro Manila, sige daw aton pangungumustahan iton aton mga magigin ka-partner, iton aton mga magigin ka-ballroom ha iba nga lugar. Pangungumustahon ta naman hiton ira naman na panahon. Dinhi aton siguro magdidiro-diretso pa, no? Sige ba si Ate Daisy, iton iyo ka-partner, sakop hin 1 hour ngada hiton ka alas 6. So, samtang nagaandam kamo hiton pangingiklupon, paghaharampangan hiton pamilya, aadi kami. Makiki-ballroom. Anay, kailawan ta la anay, no, pagtagapanahon. Bisan kon aram naton nga gipapasoi. Iton aton karuyag bantayan, mag-iiha ba? Ano? Iton paglagablab. Uy, ada man ngani hin bagyo ba yan? Tropical cyclone. Pero yadto gihatas-i. Ato iton extreme northern Luzon. Pero diri na daman ngani matama, no? Hiton na katunaan. So, habagat, magpapabilin nga makakaapekto didto ha Zambales. Iton dinhi naman ha aton, adi kita iton the rest of the country, talagang naglalagablab. Iton kamapaso, ano, nasiring la nga tala la iton pagdampog, ngada hin danay madampog, kon mag-uran man, mga isolated la hiya. Dara hiton localized thunderstorms. Aton naman kadagatan, 2.1 meters iton pinakahitaas nga balod. Sige, waray ta man angay kabarak-an kay iton nga bagyo harayo hiya. Kon makaapekto man iton, naadto iton ha Luzon, pero sana ingat la naman kamo didto, ano? Sige, aton na inaabrihan aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Oo, ngan mga kasangkayan, ano? Iton aton naliwat yana bida. Oo, kaulangan, kaulangan, ano? Oh, an aton igin-cover. Nakadto ak ha Oras kanina, kay nagkamay-ada didto hin dako nga kadiwa ng Pangulo. No? Trade fair. Trade fair nga kon diin adton tanan nga mga exhibitor, nga tanan mga parag-uma, nga tanan mga puro pangisda. Hiton Oras ha, waray tikang hin iba nga bungto, pero gidadamo adto nagpartisipar nga mga asosasyon hin farmers and fisher folks, inabot hin 44, kon diri ak nagsasayop. Kadadamo, ano? Tapos adton ira naman halin, first hour. Syahan nga usa ka oras tikang hadton pag-abri, grabe, temprano liwat nga nag-abri kay wara na magkakamayaw adton mga tawo nga naghuhulat hadton kadiwa ng Pangulo. Oo, nagbubugiok adton ira tawo didto. So, mga pasado alas 7 pa la kasi dapat kunta alas 8 adton pag-abri, ano, pero wara na, haros di na makontrol adton crowd nga gusto man malit, gusto man merkado, no? So, naabrihan, and then after an hour, adton ira binta, no, hadton aton na mga nagpartisipar dida. Inabot hin sobra 200,000 pesos, ha? Sobra la hin usa ka oras. Ganon ka mabilis. Ganon ka mabinta, no? Haros ma-wipe out adton mga produkto. Didto naman ha Oras. Masiring ka naman, "Ate, ano man adto nga mga produkto?" Mga kuan adto nga mga produkto. Kamote. Mani. Oh. Bilanghoy. May-ada isda, may-ada karne, may-ada liwat mga linuto na nga tikang hin mga duma, no? Moron, may-ada, tapos may-ada mga ginproseso, sugad hiton nga mga crackers, BB crackers, may-ada, manida man nga coated, ano, may-ada daman nira. Basta, gidam-i didto an mga mapapalit. Pero siring pa, paghagos la hin mga duha ka oras, nako. Haros ubos na daman hiya, ano, adto na mga paninda. Adton giupay naman kasi didto, amo in ano na ini, nag-inusa-usa man la ini. O, yaada, nag-tour kami hiton didto ha Oras, dida hadton mga kabanithan, didto han mga kalibaungan, didto han mga kahugngan, nga may-ada nira didto mga fish pond. So, asya an ira naman mga produkto, ubos iginbaligya. Nga hin magigin mamadamo pa iton masunod na daman nga kadiwa. Dida hiton antes magpatron, Oktubre, no, aabrihan daman dida. Adton kamote nga tag 35 iton kilo. No? Tapos adton ira naman daman mga sili, bell pepper, no? Kuan la hiya tag 120 adton kada kilo. Tapos iton daman nga iparaksiw, grabe, tag 80 adton kilo, no? So, gidadamo adton imo kanan 20 kon mapalit ka didto. Kay kuno ate harayo man diri kasi adton nakabenepisyo talaga hiya dida mga Orasnon nga adton na para hiton consumption hiton mga Orasnon. Asya iton panguna dida nga purpose, asya ngani nga diri pwede nga pumalit hin tagdaramo, adton pinakadamo nga mapapalit hadton usa dida nga mapalit, no? 3 ka kilo para magsarahid adton mga urasnon. Nga hin para diri madara ha gawas nga diri da man makakatagamtam adton mga taga-uras. No? Yada man didto it hit pinakagiharayo ina nga barangay hit uras. Didto iton ha Kalaw. Ato it katalimpungayan it hiya hit uras. No? Pero adton pinakamaupay kasi dida iton nga nakakadto na hiton auto, no? Pero dati ginbabaktas la iton ngadto tag-4 ngada hin 5 ka oras. Yana naman may-ada na didto farm to market road, direkta naman ngadto da man hiton nga barangay. No? So, kun ha baga na-progress da man, ano, na-progress da man iton bungto hiton uras. Naadian han kadiyuan an Pangulo Engineer Alquin, adton ipakita dida. Tapos, adton maupay pa gud hiton ha iya kay katapos dida man maraligya, ano, kasi temprano pa hira nga nagpakapwesto. Para ton kanan alas 8 kunta nga pag-open hadton Kadiwa. Dida hadton alas 10, haros human na hira. Hadton ira Kadiwa nga nagkamay-ada na hin pangaraon. Ginngaranan adto Patadihan ni Mano, kasi birthday da man ngay-an yana, no, Mayor Mano Roy Ador, happy, happy birthday. Yan, yan, adton mga, haros ngani di na kita hiabot ngadto. Kasi nag-start early. O, ida mga sitaw, mga taron. May-ada da man hira pipino ngay-an. Wara nag-akit ig-awag. Tapos okra, gidadamui, no? Basta adton maupay kasi didto, farm gate price, karuyag sidngon, adton kanan presyo talaga nga tikang didto naman ha uma. Kasi ginbuligan naman hira hadton LGU nga madara adton ira naman mga produkto. Ngada naman ha Oras, ano, ngada naman hiton sentro para hadton Kadiwa ng Pangulo kangina. Sinako-sako, ano, sinako-sako da man, di ba, hi kita, didi ha merkado, nakita kita mga sinako-sako nga iginsusulod nganhi ha Borongan. Didto naman ha ira, an ira mga sinako-sako, tikang talaga didto hadton ira uma. No? Mga kaumhan, gitatagdamui, adton ira kanan 20, an ira kanan 10. Ano? Tapos naman, an giopyihi pa gud hini didto ha ira, kay adton nanmimerkado didto, adton nakadto han Kadiwa ng Pangulo, waray plastic, ha. Bawal adton single use nga plastic, ha. Asya nga malinis da man hira didto. Bahado Geraldine, hello, ate, good afternoon. Greetings la to my Nanay Lita, Papa Jimuel, ngan akon umankon hi John Wayne, nga ada yana ha amon uma, ha Bihid, nagbabari. Kumusta kamo? Diri ak makakapanngalayon pagbari kay may-ada ko atenderan nga training. Tagi na la ak niyo hin humay. He, he. Nasiring hi Geraldine. Maupay kay diri apektado, ano, hiton drought, hini nga El Niño, adton iyo pananom. Kasi iton iba nga lugar, dinhi ha aton naman probinsya, amo in talaga nagbubugtak na iton tuna. Yada, asya iton an sitwasyon didto ha Oras. Ada da man nira mga sugad hiton nga mga linara, nga mga baligya, no? Kuya Teo, maupay nga kulop, ate, ngan han mga nagkukulaw nga namamati hiton Ballroom ng Bayan and more, anhi na la kami makikisayaw nga hira Ate Myrna, kay waray man ak pakapamatron ha Punta Maria. Nakadi ngani hira Ate Myrna, siguro liwas. Oh, kakulop nga adlaw, nakadi hira Ate Myrns. Oh, waray la ak maka-entertain kay gidam-idaman an akon mga gintatagad. Yada, asya it adton ira nakararaon. Pagkatapos adton ira pagkadiwa, no, nagkatitirok hira. An ira nga mga produkto, ira ginluto, ira ginproseso. Tapos, boluntaryo iton hiya, no? Bring to share. Giupay kay girarasa iton ira didto mga irinmon. Mga kanan silot, tikang hin limon, no, mga limonada. Yan. Ira kagidadamo yaton ira langbay. An ira litson kadadamo. Pira adto, pito. Oo. Kay an mga produkto man, ano, aton mga tikang pa ha kaumhan, kulang pa kasi hira yana hadton kanan isda nga produkto kasi diri pa ready for harvest. Aton mga tikang didi hadton mga fish pond, aton tikang hadton mga, may-ada gad mga kinis, ano, pero limitado pa. Oo. So, adton nag-provide aton LGU naman. Yada man kagirarasa hit nga mani. Yada, kurukod nga kamote. Yada, may-ada naman daman dida cake kay, syempre, birthday man ni Mano Roy Ador. So, in ira mayor. Yada, inutan. Karasa, no? An ira iton mga galam. Yada hin kinis. Masag ada iton masag. O, yada naman. Didto it han tabo. Hala, i-play ta daw la anay aton pahayag dida ni kuan, ni Mister Salvador Dalosa, aton ira municipal agriculturist, kay hiya ini aton nagmangulo, ano, para dida hadton na kadiwa ng Pangulo. An iya pagdasig nga malangpuson kuno, no? And bisan hi kita nakakuan daman kita, naka-witness, ano, nga it was a huge success. Right? Nasiring hi Sunny Bahi. Maupay nga kulop, Ate Daisy, watching from Angeles, Pampanga. And also Arlene, Arlene is watching. Engineer Alquin, adton video ni Mister Dalosa. Waray dida. Sige la, hiya ak na mag-introduce didi. An naka-blue nga kuan, dida han kadiwa, an yana la nga adlaw. Nagtutong it, pinsan, oh, diri asya. An latest ga, an latest, dida ha ballroom. Latest ha ballroom. Issue nato na kadiwa ng Pangulo yana, patadihan ni Mano. Han yana nga aton trade fair, may-ada kita 44 nga exhibitors. In 1 hour, may-ada na kita total gross sales nga 200,000 plus. So, ganun nagin marisyo naton na trade fair yana, ano, ngan yana padayon pa iton aton pagbaligya iton mga produkto tikang han iba-iba nga mga Kabanitan project, Libaong project, nga project an aton mga parag-uma didi ha Oras. Kaya medyo nagin marisyo naton na kadiwa ng Pangulo yana, patadihan ni Mano. Han yana nga aton trade fair, may-ada kita 44 nga exhibitors. In 1 hour, may-ada na kita total gross sales nga 200,000 plus. Alright. So, amo it adto, ano, adto na pahayag adto na nagmangulo dida. Dida aton opening ha, nakadi hi Mayor Roy Ador. Oo, so asya iton aton ira pagdasig. Iton ira trade fair, diri iton hiya na-last hin pira ka oras, it kanan sa kaadlaw. Kasi nauubos talaga hiya bisan gaano kadamo. Kasi well announced naman hiya, ano. So, yaada talaga nagpaparalit kasi nasiring man dida, ako na sa dida nga nakaistorya nga good for 1 week na aton iya pinanmalit dida hadton kadiwa, ano? So, yada man, puno ngani it hiya, iban na it hiya hin tawo. So, hit sunod kuno, magbibiling hira hin mas dako na nga venue. Kasi waray na igsasadang dida hiton nga Times Street, dida ngani hiton ligid hiton Libanan Gym. Hiton inaagian dida kon tikadto ka ha eskwelahan, hiton Holy Cross Academy, di ngani kon tisingba ka, hiton dida nga karukalsada. Dida iton gin-hold, ano, kay maupay man dida iton lugar. Pero kanina overcrowded hiya, ano? Kailangan magturoy na hin venue nga mas hiluag para diri magburugiok hin sobra. So, adton, actually, ano, pagkadto ko kan Mayor Ador, ano, maluha-luha talaga hiya. Kasi adton iya ba, sobra nga kalipay, diri dara la kay birthday niya, ano, kundi nasiring hiya nga matutuman adton iya, an iya vision, no? Kay adton iya kuno gusto ma-attain nga may-ada pagkaon iton kada pamilya nga Pilipino. So, mahihimo la kuno ini kon makakag-produce iton oras, iton mga farmers hiton pagkaon nga diri kailangan paliton pirmi. Ano? Tuo kay hira, may-ada na nira pagkaon, tapos may-ada pa nira kita. Asya it nahitatabo, ano? Iton ba nga patakas hira ha pagkaon, adton ira produkto, and then may-ada pa nira sales. Nga hin yun, naiiban-iban na kuno iton pagmarites, mga huroygo. Dida, kon ano-ano la, ano, kasi nabi-busy iton mga tawo didto ha oras. Asya nga, giupay, ano, giupay hira ig-emulate actually. Hala, kuan na ta pa, Engineer Alquinan, usa. Ada ban kan Mayor, wara? Hala? Anay ha, kalawan ko la didi. Ay, wara. Sige, pabay-i na. Ala, hi Ate Mirna. Wow, congrats, kaupay kuno. Wow. Oh, happy birthday kuno ugto, Mayor Ador, nasiring hi Ate Merns. Basta marisyo hira didto. Actually, pareho hira hin patron didto. Ano? An ira tabo. Iton ba nga gin-antabayanan han mga tawo daman. Kasi tikang nga mahimugso iton nga project obra para hini nga Cabanithan, Calibaongan, Kahubngan. Usa pa la, makausa pa la daman hira pagtabo. So the rest, ano, kon may-ada man hira mga pag-harvest, pinanmamalit talaga, kinakadto iton farm, no? Tapos may-ada talaga nakita hin tag sobra 100,000. Labi na adton kanan pakwan, han hadi tag sobra 100,000 adton ira la kada usa nga pag-ani. Yana naman iton ira mais it gidadamoi. And then may-ada pa nira yana gidadamoi daman nga pinannanom nga, we are talking about hundreds ngada hin thousands, ano, ka hills, ka puno. Iton ngani nga ubi, no, nga lavender iton kolor, violet. So, dako dida man it iya nga kwarta para naman hiton kuan, para hiton mga taga-Oras, ano. And then, ha pagkayana, naaawhag na iton na mga tawo didto hin pag-uma. Kasi nakita hira, ano, napamatud-an dida hini nga project ka obra nga may-ada kwarta dida hiton pag-uma. Ngan basta la daman binubuligan iton aton mga parag-uma kay diri naman daman nira kaya, ano, nga iton nga para makaproduce hin damo, kailangan may-ada ayuda nga mga makinarya, ano? Upod na dida iton mga planting materials, ngan iton iba pa nga mga gamit, pino-provide hira hiton LGU para la makaproduce, ano, ngan magkamay-ada pagkaon iton mga Orasnon. Sunny Bahi, maupay nga kulop, Ate Daisy, watching from Angeles City, Pampanga. Kumusta iton iyo dida panahon didi ha aton? Basta gipapasoi. And Arlene is saying, maupay nga kulop. O, an amon patadihan. Nakadara pa ak hin patadihan nga diha DYES. No, an ira mga pinanhimo nira nga mga karan-on, adton tikang han bilanghoy, tikang hin kamote, tikang hin saging. So, girasahi. No? So, adton nakikadiwa ng Pangulo nga mga farmers, oh, nangaraon hira after, ano, pira la, duha, sobra la 2 ka oras kay adton kadiwa. Hi, Dada. Leonor Oralier Pacayra. O, kaabot ko la. Successful adton ira kadiwa ng Pangulo didto ha Oras. Di ba kon may-ada mga trade fair, iton 200,000, pira it hiya ka adlaw antes ma-attain, ano? Pero didto ha Oras, sobra la hin usa ka oras. Ano? As in oras, ha? Kasi nagulat iton tawo, kasi gusto man hiton tawo nga iton ba nga diri masyado hin kamahal nga mga produkto. So, mahihimo man la iton hiya kun iton nagbabaligya mismo, iton mga nagtatanom. Ano? Kasi kun ipaagi iton, papaliton hiton iba, tapos ibabaligya dida hiton merkado, mamahal talaga hiya. Whereas kun iton ngahaw nga mga nanananom, ano, iton nga mga nagha-harvest, hira iton magbabaligya, diri masyado hin, diri mahal, no? Farm gate price. Kasi asya adton kuan talaga ira, mando daman, ano, ni Mayor Roy Ador. Jesly Apora Costona, maupay nga kulop, shout out, akon nanay didi ha Kabong, Nay Jima, watching from Dolores. Ay, may-ada ngay-an mga foreigner nga nakikadiwa ng Pangulo didto. And then may-ada mga taga Can-avid nakadto, siguro nagbabakasakali kon makadara hira hin damo nga produkto, ano. May-ada mga taga Dolores, may-ada liwat mga taga Arteche. So, siguro nakadara adto hira dida an hadton mga alas 9. Kon tagdaramo, kay adton syahan nga oras, diri pwede adton in bulk nga pagpalit kay mawawaraan adton mga manmaralit. Gin-control talaga nira, hinimo nira, ano? And yes, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita, uy, 40 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Adi liwat hin aton importante nga impormasyon, buwas nga adlaw, magkakamay-ada hin turnover of command iton Eastern Samar Police. So, sasaliwanan iton Provincial Director, hi Police Colonel Ernesto Macasil, hin burunganon na. Ano? Hin-o kuno ati iton masunod nga Provincial Director dinhi naman ha Eastern Samar, hi Police Colonel Guardiola. So, buwas na iton turnover of command. Alas kuan, alas 10 hiton aga, may-ada kita imbitasyon didi. So, we're expecting nga aada man hi Governor buwas nga adlaw para hiton turnover of command. Tikang hiton liderato ni Police Colonel Ernesto R. Macasil as outgoing provincial director ngada kan Police Colonel Orlando S. Guardiola Jr., incoming officer in charge. So, tinikangan iton buwas nga adlaw. Bubuhaton iton seremonya alas 10 hiton aga. Syempre, dida naman ha ESPPO. Kay ano nagkamay-ada hin turnover of command kasi hi Police Colonel Macasil tapos na iton iya 2 ka tuig. Nga tour of duty. So, kailangan balyuan na naman hiya, paghatag hin chance ngadto naman hiton iba. No? So, burunganon na in, istihanon na ini hi Police Colonel Orlando Garjula Jr. kasi nakaasawa hin burunganon. Oo. So, hiya na iton magmamando, mangungulo, ano, hiton Eastern Samar Police tinikangan buwas nga adlaw. So, expected nga ma-attender, syempre, hi Governor Ralph Vincent, ano, RV Evardone. So, asya nga may-ada kami mga changes naman hiton mga aktibidad hiton advisory group. Okay, Dada Leonor Pakaira is watching. Arlene is watching. Jennifer Aklan, hello po, ate. Nakapagkulaw dada man ak ha imo. Na-open pala ak akon CP. Thank you for watching. Thank you for joining. So, ngadi na kita kay 16 minutos na la ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Basta congratulations ha oras, ano? Ha napakamalangpuson nga kadiwa ng Pangulo. And celebration, diri la birthday, ano, ni Mayor Ray Ador, pero celebration naman hadton na taas nga ani tikang hadton mga farmers and fisher folks. Adi, may humahabol. Aurora Apora, maupay nga kulop, ate. Greetings la, belated happy birthday kan Maria Lita Agapan. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ang igkaalo. Ayaw ang pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. And Arlene, namamati na ini hiya yana hiton radyo. Hello, Ate Daisy. Off ko la anay akon live, adi. Ak mamamati hiton radyo nga bag-o. Nagana na otro. Salamat ha iyo ngada. Maupay nga kulop. Thank you, Arlene, Arlene. Panurot sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol nga imo an pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranaing san kabutmanan. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara an plaka, wakay-wakay. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginhilot na la kabiluan, sakit sa akon dughan. Panurot sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, katawhan, kon may amoy ang higdaan. Rigsog san Akbanig, di mo malalabhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay nanay linilinan. Ginirog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Ginirog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Last piece na kita ha Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And Jennifer Golmatico is saying hello. Pa-shout out kuno tikang ha Can-abong. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom. Sanda ko nga bato, likit san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom. Sanda ko nga bato, likit san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon subong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon subong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. And thank you for watching, Bohol Day. And Dada Leonor. Diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. nga kasingkasing, an akon ginbabasol nga naghinali-dali, pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Yan, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More, August 25, 2026. So, ang ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, chief tech, Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 6 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Siyahan, gin-awhag ni Executive Secretary Recto adton mga local government unit nga gamiton hin tuhay adton pondo nga LGSF. Gin-awhag ni Executive Secretary Ralph Recto adton mga local government unit nga gamiton hin tama ngan tuhay adton pondo nga iginhatag hiton gobyerno, labi na adton Local Government Support Fund kon LGSF para hiton kapulsanan hiton mga mulupyo. Adton pag-awhag ni Recto in katapos hadton iya pagtambong hadton Luzon Island Cluster Conference han League of Municipalities of the Philippines kon LMP nga gindumara ha Iloilo Convention Center dida hadton kangina la nga han aga. Sigon kan Recto, importante nga magamit an pondo sakob hiton tuig ngan maialokar ini hadton mga programa nga may-ada direkta nga epekto para hiton kaligtasan ngan kapakanan hiton komunidad. Gintagan hin duon ni Recto nga importante adton pagigin future ready ngan disaster ready hiton kada komunidad, labi na ha atubangan hiton mga kalamidad sugad hiton bagyo ngan habagat. Pulong pa niya, dapat diro-diretso adton paghatag hin serbisyo nga panlawas, madagmit nga rescue operation, ngan diri nauutod nga distribution hin mga ayuda ngan iba pa nga panguna nga serbisyo, ngan madagmit nga makabangon adton mga komunidad ha kada katatapos hiton kalamidad. Kadungan hini, gintagan gihapon hin duon ni Recto nga kinahanglan nga seryosohon hiton mga local government unit iton problema bahin ha basura, nga usa hiton importante, nga usa iton gidakoi nga problema nga inaatubang yana hiton mga komunidad. Dara hini, ginaawhag niya aton mga LGU nga gamiton aton LGSF, National Tax Allotment kon NTA, ngan iba pa nga available nga rekurso para pakusgon aton mga programa para hiton climate adaptation, disaster preparedness ngan response, pati hiton solid waste management. Gintagan hin duon ni Recto nga importante nga magin maagap iton mga lokal nga pangobyernohan para mas magin andam iton mga komunidad hiton mga ayat hit kalamidad, ngan masiguro adton tuloy-tuloy nga paghatag hiton mga panguna nga serbisyo ngada hiton mga residente. Ngan samtang ha lain naman nga balita, ha balita lokal, 60 nga parag-uma ha Barangay Cadian, Oras, nagkamay-ada hin pakabuhi ha ilarom hadton proyekto nga Kabanithan ug Kahubngan. Nagkamay-ada hin sigurado nga surok hin pangita ngan supply hin pagkaon an 60 nga miyembro haton One Cadian Association hiton Barangay Cadian, Oras, Eastern Samar, pinaagi haton programa nga Kabanithan ug Kahubngan hadton lokal nga gobyerno nga ginpapamunuan ni Mayor Roy Ador. Sumala kan Barangay Chairman Benhur Amarad nga adton dati nakatiwangwang nga mga katunaan dida hadton ira barangay ngan wara permanente nga pakabuhi adton kadam-an nga mga residente. Ha ayuda hadton Local Government Unit, Office of the Municipal Agriculturist, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, naorganisar adton grupo hin mga kalalakin-an ug kababayin-an nga mag-urusa ha agricultural ngan fishery production. Ha pagkayana, natanom na hadton asosasyon in 2,500 ka bubon hin kamote, 12,000 ka bubon hin mani. May-ada liwat nira mga tanom hin mais, mga pakwan, gamit adton iginpahuram nga makinarya hadton local government unit ngan iginhatag nga mga liso, taranmon tikang ha Department of Agriculture. Ha syahan nga ani, nakakuha na hira hin 36 ka sako hin kamote nga nakabenta na hira hin sobra 10,000 pesos. Samtang adton sinunod nga ani kanan yana naman nga adlaw ha gindumara nga Kadiwa ng Pangulo dida han bungto. Adton mga reject nga mga produkto ha uma in nahibabaligya in hin barato ngada hiton LGU ngan ini ginhihimo nga animal feeds ngan libre naman nga iginhahatag ngada hiton mga local fish pond owners. Ngan labot la hiton pananom, nagtukod gihapon adton grupo hin fish pond nga pinundohan hin 2,500 nga similya hin tilapia nga hatag tikang ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dida pa han Abril. Ngan nakatalaan na ini nga i-harvest ngan ibaligya antes magpatron iton bungto dida hiton Oktubre. Iton proyekto nga Kabanithan ngan Kahubngan hiton LGU Borongan in kaparte ini hiton inisyatibo hiton lokal nga gobyerno ngan sugad man national government para masiguro adton seguridad hiton pagkaon, makahatag hin pakabuhi ngada ha mga parag-uma ngan maibanan adton lebel hadton kakurian ha mga komunidad subay hiton panuyo hiton Ambisyon 2040. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon.